Терминология комиссиязының чыылиинда ӱс сурығ ӱзӱрілген. Иң пастап Татарстандағы сах мындағох комиссияның тоғызын учёный-филолог, Тіл институдының лексикография пӧлиинің наука тоғынҷызы Фарида Тагирова онлайн палғалыс тудып чарытхан. 1992 чылда хазан тадарлар тілі ікінҷі хазна тілі тіп Конституцияда пазыл парған соонаң аны хайраллап тиліт парар улуғ тоғыс пасталған. Анаң пеер пу тусха читіре 250-ҷе аймах сӧстік чарых кӧрген. Ідӧк уголовнай паза гражданскай кодекстер тілбестел парғаннар. Тілдеңер законны толдырарға ой ла полбаан. Аның докладында мағат андағ, ниме, анализ полған, хайдағ чидіглер парлар и алҷаастар парлар. И мин сағынчам, піс прайзыбыс хайхаабыс, хайдағ кӧп улуғ тоғыс олар ит салғаннар. Постарының тілін чуртасха кирерге. Хакас тілі Ағбанда хайди тузаланылчатханы хоостыра город пазының социальнай сурығларҷа орынҷызы Татьяна Карташова искіріг иткен. Аның чооғынаң ӱлгӱ туралары, школаларның олған садтары ікі тілнең пазыл парғаннар. Ол тоғыс ам даа апарылча. Хакас тілін предмет чіли 1400-че олған ӱгренче. Оларның тіл марығларында чахсы чидіглер пар. Че комиссия араласчылары городтың национальнай кӧріміне кӧп хайығ айландырғаннар. Аны чазир хоостыра пос саринаң аймах чӧптер пиргеннер. Парлар пістің аймах пасха парктар, скверлар, я, вот. Пушкиннің нымахтары пар, Крыловтың баснялары пар, я, хайдағ-да пас, «Маленький принц» пар, андағ, анаң минің сағыс полған, а ноға чарабас пістің Хакас республиканың кінінде пістің алыптығ нымахтарға чарыдылған андағ тынанҷаң орын, парк тӧстеп саларға че. Льюис Кэрроллның «Алисаның хайхастығ чирінзер чорығы» телекейге иң не саблығ чайаачы тоғыс. Ол 200 азыра тілге тілбестел парған. Амды аны ідӧк хакас тілінең хығырарға чарир. Че аның омазы, пӱдізі пірдее алызығ чох, 1865 чылдағох кӧрімнең сығарыл парған. Тілбестеен аны филология наукаларының докторы Мария Чертыкова. Ол нымахтағы матырларға хакас аттарын пир салған. Пасха чонның сӧстерін пос чирге килістіре салып, хакас тілінің сілиин паза пайын кӧзіт пирген. Наталья Табакова, Владислав Пустовоит, хабарларға.